ʻO ka pōpeku, ʻo ia hoʻi ka inoa o kēia haʻuki i laha a puni ka honua. ʻO ke kūlele, ʻo ia ke kime iā lākou ke kinipōpō a e lele ana i mua. ʻO ke kūpale, noʻonoʻo ana lākou i ka pale kūpono i ko lākou ʻaoʻao o ke kahua. ʻO ke kūlaʻi, ʻo ia ka hopena ke kuʻi a hoʻohina ʻia ka mea iā ia ke kinipōpō. ʻO ke kīloi, ʻo ia kekahi mākau nui a ka ʻalihi kūlele. ʻO ka ʻai holo, ʻo ia ka hopena ke holo loa aku kekahi kime i ka pau ʻana o ke kahua a loaʻa ka ʻai. ʻO ka ʻai peku, ʻO ia ka loaʻa o ka ʻai, ke peku ʻia ke kinipōpō i waena konu o ia mau pou ʻelua e kū ana ma ka pau ʻana o ke kahua. Eia hoʻi kekahi mau kūlana ma ka ʻaoʻao kūlele. ʻO ka ʻalihi kūlele, nāna e alakaʻi i ke kūlele. ʻO ka ʻāholo, lawe ʻo ia i ka pōpō a holo aku. Eia kekahi mau kūlana kūpale. ʻO ka mahi kua, he koa ikaika ia ma ke kūpale ʻana. ʻO ka noa, ʻo ia ka mea e holo noa ana i hope a kiʻi i nā mea kūlele e hōʻea i loko pono ana o ka ʻaoʻao kūpale. E nā hoa, ua mākaukau pono nō kākou no kēia kau Super Bowl ma nā ʻano like ʻole a kēia manawa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi pū. No ke kiʻi i kāu pepa kākoʻo no nā huaʻōlelo, e kele aku nō iā ʻŌiwi Kiko TV, Kahahiō Pōpeku.